Welcome back to the YouTube channel Malawi Camera zakuluakulu kuli ungatu kuli sonkhano ku UN ku America ndithu ma president onse ndithu ali kumeneko pamene akukambirana zina ndi zina and zinazo ndithu kuli zinthu zambiri zimene zachitika ku UN and unfortunately kuti president chakwera kumene kusanapiteko chifukwa nthawi yawo yawathera koma dzo mmene amakondera kunja ku UN ndipo panopa nthu zochititsa kwambiri. We just want to thank everyone for their support and for being here today. It means so much to us. Yeah, kumene kuti tizi umolerana pang'ono ndi zimene makamaka zachitika kumene kuko komabe ma key points amene mungatolepo ndionena kuti William Ruto, president wa ku dziko la Kenya, ye wayankhula kunena kuti akuluakulu kunoku kuli zinthu zimene zili unjust, sichilungamo ya chimene machitika kunoku yayi. Remember kuti mene kuchako kuti maiko okhawa amene ndi veto power, maiko ochepa eni amene amakhala ndi chiganizo akhoza kukhala pasi nkupanga chiganizo kuti pange bwanji titere kupanga decision ya zinthu zochitika ku UN iko pamene maiko 54 mene mulibe maiko aku Africa mene mulibemo. You cannot claim to be the United Nations while disregarding the voice of 54 nations. It is not possible. Africa is no longer willing to wait on the margins of global governance while decisions about peace, security, and development are made without our understanding, without our perspectives, and without our voice. Africa's exclusion is not only unacceptable, unfair, and grossly unjust, it also undermines the very credibility. Like iwo kalibe nzeru amatenga kuti ma-Africans alibe nzeru kasaganiza kupanga decision ko maiko ake ina Russia, China, America, France, Europe ndi maiko amene amakhala pay basi kupanga ma decision kupanga decide kuti titani titende koma ma-Africans hayi anthu aku Africa hayi maiko aku Africa hayi. I don't know, and but zimene akapita panga post kuti akana kuti why tizipita ku UN tumakarana kumangomvesera anthu ena basa apange ma decision izindizi and then William Ruto na ingalo kuti izizi makamaka asizoona ndithu kunachitika zinthu zingapo ndithu. Basiru Faye amene president wa ku Senegal amene ndithu anayankhula posonkhana kudzani ku Palestina kuti akuluakulu simungangopha anthu choncho yayi in like so munthu umenewo simungangopha anthu choncho. Yeah, and the president wa ku Iran ananena kuti ifero tilibe ambition, tilibe goal, tilibe intention, sitikufuna kupanga bomba la nuclear ndipo samavutika nafe yayi ife sitingapanga bomba la nuclear. Ndadona kuti akusewera iti pena akusewera ya Russia chani fabe cha Russia tu yawo ijara makauti amakangara apepelera kangoti makuti koma kuseri kakapanga zinthu and ma scientists aku Russia amene anaphedwa kuti ku Fardo kucha kumene USA na bomba kucha kumene kunaweza nuclear mene kucha ndi Russia Iran ne kuti ife sirupanga nawo zoti tipange bomba la nuclear sadandolo jino yosaya nde iwo ndithu uthenga wamene awupereka awusiya ndithu ku UN awupereka chabwino papatizingopanga mungu epula mungu ongolo kuti ngati manga bwanji. By the way when ndithu maiko angapa ku Europe Paris France maiko ananetsa kuti akuluakulu Palestina teni ikhale ndithu dziko tipanga two-state resolution. Ma-Palestina akhale ndi dziko lawo bwinobwino komanso ma-Israelis akhale ndi dziko lawo. Unfair because West Bank has nothing to deal with Hamas. And when people start saying
our answer either to the recognition or to the situation will be to restart settlements in West Bank. This is the best evidence of the fact that this is a political project whose objective is not to dismantle Hamas, but to kill the possibility of a two states and to deny the right of Palestinian people to live in peace in the region. Zomene panopa pasanduka pali nkhondo pamene Netanyahu ndi chanu uyu USA akwana kuti ayi asakhale ndi dziko lawo koma onsewo tingoapha basi kangati kuapha osati kumupha basi kuapha pogwiritsa ntchito potseka chakudya pomana chakudya komanso kuapha kwenikweni anthu oti ana oti ma civilians alibenso like yo alanozobvisino kwambiri nde ma France nakuti inu munapha tsogolo la Hamas chanchani chabwino is fine ifeso tupanga soko ndema October 7 anachitika icha komano the question is inu mufuna muphe muzingopanga zimene zipakana liti chifukwa kumene kunde it's not fair akasi mukupha anthu osalakwa yeah nde zimene zithu France Eugene Macron wana zimene ndithu and the ma president naso anaso kuti ife tipangati kuorganize Palestine kuti ikhale dziko ndithu paloka. By the way, poyambilirapo even that's already in 1941 even Israel sanabwere kwasekuja kumachelo kuti Palestina mu mapu a international pamapu a international era kulakulu iyo ndikani mpaka na chifukwa cha zimene anapangazo even makoroni pena amayendesa galimoto I think anali kuujeno ku mchani ali ku USC kwento ya anayime kulonda polisi kugwidwa anato hey nkhani yake chifukwa iyeyo aku satellite yani aku pereka mphamvu zake kuti ayayi kuma Palestina ikhale dziko paloka nde zochitika kumene kwachitika zinthu zingapo zambiri tabu nakasezi ndi maujeniwa ndima update ndi news ndi zisankho zathu zinakhanga tapanga tatsika chonchi a Trump pena amayenda ndithu chinthu chesikayita chija ndithu chinakayima ndi nkhani imeneyo yakula Trump akuti anthu amene aku UN akuyenera kumangidwa chifukwa anakagwetsa president ndi Melania Trump mkazi wake uja chifukwa pamene amakwerapo chinangoyima basi nde ena akapanga majoko kuti ayi amafuna UN amafuna kuti adziwe zoti kumene kufunika ndalama nde achita Trump azipenya kontra amene koko nde zokamba zambiri mbiri yeah nde yeah guys izo ndithu zimene ndithu zilipo kwambiri koma USA ndi Israel akufuna kuti like Israel yumakonda kukamba mwana kuti ayi ino mukapanga recognize kuti Palestina akhale dziko lawo ndi kuti mukapanga reward mukwalipira achita Hamas pazimene anapanga za October 7 president wa dziko la Palestina wana kuti okay fine ife tipangani recognize. The way Trump had police stop me on the streets of New York is really disgusting. All of this happened just because I acknowledged the existence of Palestine at the United Nations General Assembly. This affected Trump's interests, and he even thought I was rewarding Hamas. But I firmly believe this is the right way to promote peace. If he truly desires to win the Nobel Peace Prize, he should pressure on Israel instead of letting the conflict continue. My words undoubtedly. President wa dziko la Palestina wana kuti okay fine ife tipangani recognize kuti ikhale dziko state koma Hamas sikhala involved mu government sikhala involved sizakhuza china chonse ife tikhala dziko lathu basi ndi kumabe muli monse mezi ngakhalema kumabe Israel singalole chifukwa Israel go yake cholinga chake ifuna iphekwa wonse kana uyambe kumangako kena koso ayambe so kupita ku Lebanon kuti pakafika ku Mecca
imene ndi goal yawo, chimene ndi cholinga chawo. Therefore, anyway, guys, zinazo tizipasana ma-update pang'ono bangufati ngo yebula kena ko tekeso tikuyendaso limodzi kuti nkhani zikutani. So guys, thank you so much. Malawi and cameras. The teleprompter is not working, and whoever's operating this teleprompter is in big trouble. I ended 7 wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations offering to help. All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle. If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen, but she's in great shape.